Dans Ilan Carvois, c'est mon vraiment, a scrividi de ce leor a zo tanzor firewall. Fentu seo meska brezonek a soznek perak a... Son aremat, quand on entend que deneye ouz armin ud que oa melen e vel anton. Tem actrice a oa dans e velou hag oa azi ar pen ar mor. Plijou da radin tout ar pez a gaden ouz bedou faltazus. A neuze vidon oaz kler e oa ret dans tu denou kavout un tanzor mon war ar mor a retoa kaout trao faltazus e bar sa neuze quand adalek ar bed faltazus a meus dioret an histoire. A lennet peus tout Harry Potter ive ar seiz leor? Ah, ya. A petra roaz? Bilbo Lovit, enen monsieur Dune. Da l'aride ar pider famille a zo barz da leor, a zo levezonet gant Harry Potter? Tom e bet, pa oan bihan e moa e genet ur bet gant udouriez a pewar sort udouriez hag neuze chanchen moa kemeren meus trefras ar mes sonj. Neuze daou breur ar war gevel, barz da istor, Paula a... James. Neuze an oioù, perak, pe gara bouez eo vechou dibap an oioù d'an dut? Sonj a laran e an oioù a pa son mat e kemeran anez. A neuze an daou a zo unan stagouz an douar kentor, egile zo maradour, war vez a ra un dra kevrinus. Pela mar gerent? Mar gerent a zo mar a ne ouiampke just a war penaos. Dede ober evel marchenant evit chom e barzoti a bevan kavout a hant. A neuze tamm e ben a fin emaint var roud an istor evit diskoulma istor a bue pepini, ben a fin a bue an dut. Neuze agen ebe di eskriva leorze, an istorze? Ket. Agen a kemeret kalz amzer dit? Ket, vegur ar sonjou a zae buan a war. Pe dir quoi prederiet da rok? Ya pa ve skrivet e sonjon pa dan dewez va tu vije din oberze pe kentor traomos a goude pa enem gavant dira kon urziater evit skrivan e ve gwarnet peget ar sonjou an eus pet e pa dan dewez A gevel sulian peus bet tro de skriva meiz ar rentelioù pe skrivet peus tout ar rentelioù? E meiz ar rentelioù. Pegur e pen kentan e veze labouret nemet er las. Pegur e oa amzer gant yomp. Tamatom e oa red rental la skrib. Tamatom chomare un tamik muur ur miz. Yomp evit e chui an skrid. Evidon ne moa skrivet nemet un drederen eus ar pez moa c'hoant skrivan. Pegur an istor evit ben ar fin kemeren meus danne evit ur romant hag ar actress a oa skrivan en danne vel. Neuze ar bet a oa re be oa kemenat traoù da zi oren e barz ar bet a moa kroet e oa diez din nem leret meus bon ba bremañ rabat e oren ret e mont war ok an istor. Al gouspen po ar bag da dremen? Ya, vachoa oa ye. Ya labouret meus ar mis diwan meus labouret kalz en ti evit e chu an istor. A da dut no deus ket lavaret mar plij ilan red dit labourat da labour skola tout non? Ket pegur ober ar ren an da. Neuze po ket kalz amzer dio ben a fin? Ar boaman e oa force menos gant tout ad labourat oa e klas termen oa ket an eus labourat oa ket an eus distanno ket an dipensin meus nos e veze labourat. Bon, an eus tapet ar bag, mont a studio medicine bremañ. Ar actrice oaz zo war asten? Ron peus skriva roaz? Plijet vijen da skriv roaz, me evit ar poen e red din... Labourat. Ar skol medicinirez e red labourat start. Seze bugale roazon o do ar chans da zegebar ar ranot ben bla? Non, marteze. Kenavo? Kenavo.